Jao, beli luk. Za ovaj pesto sos će nam trebati bosiljak, maslinovo ulje, limun, malo oraha, može malo badema i parmezan. Soj, biber, normalno. Uzimamo štapni blender ili običan, nema veze. Ovdje imamo bosiljak koji je baš dobro izrastao. Uzimamo samo listove. Ako je negdje preteklo malo ovih drškica, skidamo, znači samo listove. Tako. Sad, po pravilu znači idu pinjoli, ali srpska domaćinska kuća to naravno nema, tako da ćemo staviti orahije. Ja volim da stavim malo i badema. Maslinovo ulje. Stavljamo malo soli. Biber. Sok od limuna. Parmezan. Uzimamo blender. Blender. I evo ga ljudi, naš domaći pesto je gotov. Jao, beli luk.